Vaatluse tegemise põhilisi toiminguid tutvustasin Leguluse lühijuhendis. Nüüd näitan erinevaid seadeid ja toiminguid, mis Leguluses loodusvaatluste sisestamist toetavad ja hõlpsamaks teevad. Kõigepealt Leguluse kasutaja tunnusest. Legulus on seotud sama andmesüsteemiga nagu Bluetooth töölaud ja minu looduseli rakendus, nii et kui teil nendes on juba kasutajakonto olemas, pole vaja siin ennast eraldi registreerida. Kui on vajadus parooli taastamiseks, parool on meelest ära läinud, saab seda teha Bluetooth keskkonna kaudu. Vaatame nüüd üle Leguluse seaded ja millised valikud võiks seal loodusvaatluste maratoni jaoks sisse viia. Ette saaks maratoni projektile vaatlusi saata, peaks seadetes lubama projekti valimise. Kui tahate, et uue vaatluse tegemisel oleks juba vaikimisi näha loodusvaatluste maratoni käesoleva aasta projekt, võiks ka selle seadistada. Tuleb meeles pidada, et kui tahate vahepeal muid vaatlusi sisestada, mis ei ole projektiga seotud, peaks vaatlust tehes projekti eemaldama. Kui sisestate vaatlusi koos teiste vaatlejatega, siis on võimalik eelnevalt kõigi teiste vaatlejate nimed ka salvestada, et ei peaks neid iga kord uuesti sisestama. Jällegi, kui vahepeal teete teissuguseid vaatlusi, peaks vaatluse juures seda välja korrigeerima või siis seadeid muutma. GPS-režiimil on kaks täpsuse valikut. Täpsem režiim kulutab rohkem mobiilse seadme akut. Kui soovite vaatlusel liike otsida eestikeelse nime järgi, saate seadetes lubada tavanimetuste valiku. Igaks juhuks mainin, et kõigil liikidel ei pruugi süsteemis eestikeelset nime olla. Maratoni ajaks on kasulik piirata taksoni valikut Eesti liikidega, siis ei ilmu otsingu aknasse liikide nimesid, keda Eestis ei ela. Vaatluste tegemisel võib tulla ette olukordi, kus koha peal ei saa vaadeldavat elusolendit liigini määrata ja peab vaatluse sisestama kas perekonna või näiteks isegi seltsi või klassi tasemel. Siis peaks taksoni piirangu üldse maha võtma. Seadetest saab määrata teiste andmesisestustüüpide võimalused nagu eksemplarid ja proovid, aga loodusvaatluste tegemisel neid vaja ei lähe ja võib need valikud maha võtta. Üldmenüüst on võimalik valida ka Leguluse menüü keel. Lisaks soovitan jälgida, et Leguluses oleks tehtud uuendused. Uuenduste saadaval oleku kohta tuleb menüüst teade ja seejärel saab lihtsalt uuendusnuppu vajutada. Saatmata vaatlused uuenduse juures kaduma ei lähe. Vaatame nüüd vaatluse sisestamise menüüd ja mõningaid nippe, mis aitavad vaatlusi kiiremini ja ladusamalt sisestada. Põhitoiminguid tutvustasin ma lühivideos, link sellele on käesoleva video all. Välitingimustes võiks vaatluste sisestamist alustada foto või video tegemisest. Kui näiteks kohtate laulvat lindu, võite proovida teda filmida, nõnda saate ka laulu salvestada. Selleks, et näha, millised multimeediarakendused teie nutiseadmes on veebilehitsejaga seotud, vajutage faili märki. Kuna igal telefonil võib see olla erinev, siis siin mingit kindlat juhist ei saa anda, võiks kindlasti kõiki võimalusi eelnevalt ise katsetada, mis töötab ja mis mitte. Juhul kui sisestate andmed alles hiljem, mitte välitingimustes, peaks jälgima, et sisestaksite õige vaatluse aja. Ja vaikimisi on siin lahtris hetke aeg. Kui panete mineviku aja, siis peab kindlasti seda muutma. Kui olete objektist teinud foto, millel on küljes juba asukoha andmed ja fototegemise aeg, saab selle foto lisada ja võtta sealt ühe nupuvajutusega vastavad andmed. Kindlasti peaks jälgima, et need on ikka korrektsed. Foto lisamisega vaatluse sisestamist soovitaksin teha arvutist, mitte nutiseadmest. Kui sisestate vaatlusi arvutist hiljem, mitte välioludes ja teil on mitu samast kohast tehtud vaatlust, saate valida ka vahemälust varem sisestatud asukohti. Igaks juhuks peaks kaardivaates üle kontrollima, kas valitud sai ikka õige asukoht. Sõltuvalt vormist võib olla sisestamisel erinev arv kohustuslikke lahtreid. Kuna kõige rohkem küsimusi on tekitanud linnuvaatluste vormi kohustuslikud väljad, siis vaatame korraks selle üle. Kohustuslik on taksoni väli. Kuna nime sisestamisel otsib Legulus taksoni nime üle interneti, siis sel hetkel on vajalik internetiühenduse olemasolu.
Varem sisestatud nimed võivad olla ka vahemälus, nii et võib seda ka kontrollida. Kui ühes vaatuspaigas on samal ajal mitu liiki, mida soovite korraga sisestada, siis leguluses on võimalik ka mitut liiki korraga sisestada. Seda saab teha taksoni sisestamise lisavalikute abil. Linnuvaatluste vormis on üks kohustuslik väli, mis võib algajal vaatajal küsimusi tekitada. See on tegevuse väli. Tegelikult saab suuremal osal juhtudel hakkama ka kahe valikuvariandiga. Kui lint tegutseb maas või puudel, siis võib valikusse märkida, et tegemist on paikse linnuga. Kui lind aga lendab teist üle ja täpselt ei oska öelda, kas ta on rändel, võib panna valikuks ülelennu. Kui tuvastasite linnu häälitsuse või laulu järgi, siis võib valikus ka seda kasutada. Ja pesaleiu kohta on samuti eraldi valik. Nüüd demonstreerin ühe vaatluse tegemist, mille puhul võtan vaatlusandmed foto küljest ning kasutan eelnevalt salvestatud seadeid, mis on siis maratoni jaoks optimeeritud. Kõigepealt käin seaded üle. Vaikimisi projektiks määran üle-eestilise loodusvaatluste maratoni 2021. Vaikimisi vaatlejaks lisan peale enda veel ühe vaatleja ja märgin aktiivseks ainult need vormid, mida vajan loodusvaatluste maratonil.